Айылҕаттан бэриллэн ырыа кута иҥпит чаҕылхай талаана, ырыаны олоҕун аргыһа оҥостубут ыллам ырыаһыт, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр ыытыллыбыт ырыа күрэхтэрин хас да төгүллээх кыайыылааҕа Николай Иванов. Оҕотуйан мэниктэн охсуһан тунайдан этиилэй былаастаах доҕотторум туруктара. Николай Алексеевич олоҕун оҕолоругар анаабыта. Кини бэйэтин холобурунан, олоххо көрүүтүнэн оҕолорун ииппитэ муусука эйгэтигэр угуйбута. Сыанаҕа көрсүҥ Николай Иванов кыыһын Матрена Андрееваны. Оһуокайга дьоннор оонньуулара тахсыбат сырдык дьиэттэн эдэр дьоннор арахтара арахпат кими диибин кини дииллэр кини аатын эппэттэр тулуй диибин тулуй дииллэр бу эрэ кистииллэр. Эйигин күүбүт, мин өрүү эйигин көрөбүн, көрөбүт тапталлаах бүлүбүн, мин кэримин талба эбэбин. Харахпыр хатыгын астыйар, санныбар сыҕары налыйар, иннибэр сүрүгүм дьэргэйэр, үрдүбэр чыычааҕым битийэр. Этиме устарын, этиме сулустар астарын, этимиэхэ сүрэҕиҥ кистэлин, эдэркэн таастарыҥ тапталын, оччоҕо мин кистэн чэрэнэн, хардаатын сүрэхпин айаҕым, эйэҕэс бэйэҕэр эрэнэн, эйигин күнүм диэн аттыаҕым. Аласайы сибэккилэр үүммүттэр кэрэ кэмисимэннэр. Ыллыыбын чыычаах ырыабын хоһуйан ыллыыбын эйиэхэ анаан бар дьоммор ыллыыбын чыычаах ырыабын хоһуйан ыллыыбын эйиэхэ анаан Чараҥ айыы чыычаахтар ыллыыллар айылҕам кэрэ ырыатын Күлүмүрдэс күллэрин долгуннара үккүлүргэ ылылар. Ыллыыбын чыычаах ырыатын хоһуйан ыллыыбын эйиэхэ анаан бар дьоммор. Доҕорбун күүтэбин, доҕорум кэлий, ырыата ыллыахха, бу эдэр саспытын уруйдуйуохха. Доҕорум кэлий, ырыата ыллыахха, бу эдэр сааспытын уруйдуйуохха. Любовь Николаева. Саргырбыппын биирэҥин, саарабаккын биирэбин, эдэр саспын эргитэн, эрэннэрин буоларбын, көрдөхпүнэ даллагойан, кири буору булабын, астакына хомойон, айманабын ахтабын. Туяра кэрэчээн, туяра, иннибэр ыраах суол тунаарар, эн курдук үчүгэй күүс баар, миигин да Күүтэрэй буолуо Торголаах тусхоту туйара Торголаах тусхоту туйара Наһаа диэн талааннаах, эдэргэ дылы үрдүк сыанаҕа туох даҕаны биир тыла суох тахсан ыллыыр кыахтаах биир дойдулаахпыт Николай Алексеевич Иванов кэнсиэрдигэр кэлэн турарбыт турабын. Онтон диэн наһаа астынным. Тоҕо диэтэргин бу Бүлүү да Бүлүү улууһун сиригэр маннык курдук үчүгэй куоластаах, маннык курдук ис дууһатыттан ырыаны таптаан ыллыыр киһини мин бу этэргэ дылы Элбэх киһини көрбүтүм диэхпин олох албынныам. Бу олох туох диэххэ нааданый. Кыыһын кытта Мотялыын бииргэ үөрэммит эйэппит Матрена педколледжка саамай үрдүк баалга туттаран киирбитэ. Уонна бу уонтан тахса сыл буолан баран сыанаҕа көрдүм. Уонна онтон уола Дьулус Бүлүү улууһун Бүлүү куоратын хамаандатынан бухатыыр уол элбэхтик Бүлүү чиэһин көмүскээбит буолар. Онон мин бүгүн бу куорат дьаһалтатын аатыттан киниэхэ айар биэчэригэр эҕэрдэ сурук туттарыахпын баҕарабын уонна бу сэмэй бэлэхпин туттарыахпын баҕарабын. Уонна киниэхэ мин этиэм этэ Бүлүү куоратыгар өрүү киирэҥҥин маннык ыллаа, то диэтэринэн ырыаҕын элбэх киһи сэҥээрэр эбит, зал тобус толору уонна маннык күүскэ дохсуннук таһынан эн айар талааҥҥар элбэх киһи сүгүрүйэр эбит. Дьоллоох буол, доруобай буол! Бүтүннэрим Ыалдьыттар, эһигини барыгытын бу сүрдээх үчүгэй үөрүүлээх күнүнэн Николай Алексеевич сольнай концертынан уонна бу Бөтүҥ олохтоохторо Бөкчүҥэ нэһилиэгин туох диэх народнай ансаамбыллара диэххэ хайдах эрэ Бөтүҥҥэ баһылыктыы сылдьарым курдук сананан олоробун. Маннык миэстэ хастыы да кэлэммит кэнсиэртии сылдьыбыппыт. Онон тон Николай Алексеевич үлэтэ хамнаһа диэн тон бу тырахтарыыс идэтин ыалыттан күн бүгүнүгэр дылы бу тыраахтары то баһылаабыт киһи. Онтон мин биир түгэни кэпсиэхпин баҕарабын. Онтон биһиги ол курдук өйдөһөр этибит диэххэ наада. 2014 сыллаахха Бөктүҥэ нэһилиэгэр үрдээх улахан баһаар туран үс биригээдэ тэрийэммит от кэмигэр буолан сүрдээх ыарахан кэмнэр этилэр. Онон хас тэһилгэ турда, ону Бөкүндү диэки уот турбут истэн баран биир да барар киһибит суох, ким эрэ баран көрүөн наада. Онон Николай Алексеевич көрдөспүт киһи диэммин кырдьаҕастары ыҥырбаппыт баһаарга. Онон убайдар буоллаа дии. Ону Элиэм дуу диэн эрдэхпинэ уже бэйэтэ барбыт. Уже бэйэтэ баран көрөн кэрийэн баһаары булан уже оннун булларан баран кэлбит этэ. Оннук өйдөһөр этибит. Холобура ол момент буолла даҕаны көрдөһөр киһим биллэр. Оннук бу үрдэ үлэһит эппит тылыгар хайаан даҕаны турар киһи. Киһи сүрдээҕин эрэнэр киһитэ. Онон бу көрбүккэ курдук туох да сүрдээх талааннаах, ырыа боҕотун ыллаан, бөтүҥү бөтүҥ дэппит киһи Николай Алексеевич кыттын бүгүн бу долгуйан тураммын улуус баһылыгын почетнай грамотатын туттарарбын көҥүллээх. За многолетний плодотворный труд, активное участие в общественной жизни, заслуги в развитии культуры и духовной самодеятельности Вилюйского улуса, почетной грамотой главы муниципального района Вилюйский улус район независимый вклад в развитие сельского хозяйства почетным знаком за заслуги в сельском хозяйстве Вилюйского улуса награждается Иванов Николай Алексеевич, ветеран сельского хозяйства муниципального образования Бекчегинский наслед. Биһиги олох быыкаан оҕордоҕуттан билэбит. Араха 60-тан тахха сыл ыллаабыта буолуо. Аан бастаан ырыа кып-кыра кыһыдьан ыллыыр этэ. Онон бу чахчы аттан талааннаах уонна бэйэтэ ыллыыр баҕалаах киһибит биһиэттэн биһиэхэ бүгүн наһаа үчүгэй кэнсиэри бэлэхтээтэ. Оттон биһиги улууспут культуратын эйгэтигэр биир биллэр-көстөр уонна киэн туттар ырыаһыппыт буолар. Онон сибээстээн оттон биһиги культура эйгэтигэр Бүлүү улууһугар саамай улахан наҕараадабыт. За заслуги в сфере культуры и духовности Вилюйского улуса диэн түөскэ кэтэр бэлиэлээхпит. Бу бэлиэни биһиги улууспут баһылыга Сергей Николаевич дьаһалынан бэриллэр. Ону маннык наградить нагрудным знаком за, за заслуги в сфере культуры и духовности Вилюйского улуса Республики Саха-Якутия Иванова Николая Алексеевича, ветерана труда, ветерана сцены, активного участника художественной самодеятельности Вилюйского улуса и Бекчагинского наслега. Оно, Николай Алексеевиһы бу ырыа кэрэ алыбыгар уйдарбытыгар бэйэм ааппыттан, депутаттар ааттарыттан уонна эһиги ааккытыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин уонна ытыс тыаһын доҕуһуолунан сэмэй бэлэхпин туттарарбыт туһунан. Өссө да ситиһиилээх буол, өссө өр сылларга кэрэ куоласкытынан бар дьоҥҥун киэргэтэн үөрдэ сырыттын. Николай Алексеевич холобур буолар, аҕа буолар, маны этэн туран Саха Республикатын аҕаларын лигатын үрдүк наҕараадатын медаль за вклад в повышение статуса отца и укрепление института семьи туттарарбын көҥүллээх. Бу алгыс тыыннаах алгыс барахсан диэбитигэр. Төһөкөөннөөх үтүө тэрээһиннэр буолтара буолуо. Олортон биирдэрэ бу киһи өйгөр хаалан хаалар. Хатынар сүрэххэ-быарга бу Николай Иванов айар киэһэтэ буолла! Мин кинини вообще-то аан бастакы истэбинэ, бу ханна сылдьыбыта эбитэ буолла. Хаһан эрэ таһан атаатым да мин дуораан ити бэйэм Уйбааммын артист народного театра. Ону хандыыбын даҕаны олох өйдөөбөтүм кинини дьэ саха ытар ырыаһыт баар булар эбит. Дьэ, туох эбитий? Николай Иванов ыллыыр кэмигэр. Тахсар хатыҥ саһарҕата бастакы тыллар ньургуһун саас килгэлээх ардах кустук эгэлгэ оонньуута дьүкээбилим суһума кыыс оҕо күлүүтэ уол оҕо оонньуута уоттаах куйаас добун ыһыахтар кырылас Хаардаах чысхаан кыһыннар, биллэн турар, бастакы тапталы иитэ, ийэҕэ, аҕаҕа, аан дойдуга, сиргэ-уокка айыы киһитинии сүгүрүйүү туох суоҕай, сибэккилэрдиин сипсиһэр, ыйга кытта хатаастаһыттын бүгүн киэһэ айахха хабыллар кыстыһа. Киһи көтөр сөҕөр чахчы сүрэхтэн үөрэр киэһэтиттэн Николай Ивановка талааҥҥар модун куоласка сүгүрүйэн, дьахтар эр киһиэхэ биэс тыыннаах роза сибэккини бэлэхтиир көрүҥ! Дьиҥэр эр киһи миэхэ биэриэхтээҕэ, ону баара. Ону баара Маргарита биэрэр. Дьэ, Николай, бу курдук эдэр тыыннаах, тулуурдаах, дьулуурдаах олоххо тапталгын кынат оҥостоҥҥун биографияҕын иһиттим уонна иһин истэр эбиппин, оказывается. Двойне сүгүрүйэн тураммын. Баһаалыста Роза Хивеккини бүгүн киһэтиэ ууга кэбиһэр. Мадам Марго Сокол бараххан бэрэхтээбиттэн миэхэ тыыннаах Роза Хивекки диэн дуоһуйа истэр ханаа. Бу ферма оҕолорун ааттарыттан, кыргыттарын кыргыттарын уолаттарын ааттарыттан бу сүбэҕэ хуруктаахпыт. Уоннатан үрдэҕин үөрэн тураммыт, эйиэхэ бары түүнү баҕарабыт, доруобай буол, этэҥҥэ ырыт диэн саамай бастыҥ алгыспытын аныыбыт. Уонна эйигин биһиги эҕэрдэлиибит, эйигин таптыыбыт, тыллыыбыт, кууһаабыт уонна куруук таптыы сылдьыахпыт. Чэ, Коля. Уонна биһиги бэлэх бэлэхпитин Надежда Ивановна туттара туруҥ. Үтүө күнүнэн куорат олохтоохторо бүгүҥҥү дьоро киэһэтик тыллаахтара Оттон дьэ бүгүн биһиги туох да үрдээх үчүгэй куоластаах уруккаттан ыллыы сылдьар мин бииргэ үөрэммит доҕорум биһиттэн Куодалыын бииргэ эрэ төрөөбөтөх буруйдаахпыт. Онон Өкүндү Өкүндүгэ көрөрдөхпүтүттэн, киһини билиэхпититтэн бу нэһилиэк фермаларын, сайылыктарын кэрийэн Ийэлээх аҕабытын батыһаммыт пиэрмэҕэ улааппыт дьоннорбут. Ону оттон бу Коялыын эн-мин дэсиһэн, киһи буолан, армия улууспалаан, күн бүгүнүгэр дылы доҕордоһон, бэйэ-бэйэбитин өйөтөн кэллибит. Оттон дьэ Николай Алексеевич дииллэр, оттон мин куруугун Коля диибин. Вот атыннык да ааттыахпын сөп. Вот оттон дьэ ити Коля ырыаһыт эрэ буолбатах этэ. Мин холобура бииргэ үөрэммитим начальнай кылааска. Вот оннуттан мин эрэ ырыаһыт буолбатах эбиппин оказывается. Вот манныттан Николай Николаевич диэн, Галина Гаврильевна диэн, вот Николай Алексеевич диэн оччоттон Кынаттан түспэт ырыаһыттар этэ. Биһиги кинилэр кинилэргэ иһийдээччибит. Бөтүҥнэр ара кырдьаҕастара үчүгэйдик билэр буолуохтаахтар. Күн бүгүнүгэр дылы бу Николай Алексеевич курдук үлэлии сылдьар киһи аҕыйах буолуо. Холобура аҕыйах сыллаахха дылы аҕыйах сыллаахха дылы Бөтүҥ производственнай кооперативин сүөһүтүн ноһуомун шахтердаан таһар этэ. Онтон дьэ кэнники кирдик сааһыран, Кыайыы оһохпун диэн эбээтин сүөһүтүн эрэ буолбакка, күн бүгүнүгэр дылы бу тус бэйэтэ 21 ынах сүөһүнү хотоҥҥо көрөн-истэн, күн аайы көрөн-истэн уутан, уулатан, аһатан ол таһыгар отторун тиэйэн үлэлээн кэлэр турар бу. Маннаттан өссө этиэххэ наада. Бу Николай Алексеевич вот Коля ол бэйэтин эрэ сүөһүтүн көрбөт. Бөтүн кыаммат дьонун сүөһүтүн кыстатан таһаарар. Кыһыҥҥы өттүгэр. Оттон дьэ сайыҥҥы өттүгэр бу хүрбэттэн тахса сүөһү хүрбэ биир икки сүөһү буолар. Отун бэйэтэ оттуур. Манна оттон сиэнэ кыыс ыллаабыта Аида. Вот үксүн ити иккиэйэҕин 35 түөрт уонча туоннаны иккиэйэҕин сайыны быһа оттууллар. Бөтүҥ хүрүгэр эрэ буолбакка бэйэтэ өкүндү буолан, өкүндү иһэрэ элбэх буолан онтон түүдэһэн ити чэлбэх оту оттоон итиччэ сүөһүнү көрөн-истэн олорор. Онон мин бүгүҥҥү дьоро киэһэ өссө төгүл эҕэрдэлээн тураммын бу доҕорбун доруобуйаны уонна кэлэр өттүгэр өссө даҕаны дьоҥҥор-сэргэҕэр ити куоласкын ырыаҕын тиэрдэ сырыт, тиэрдэ сырыт, дьонуҥ-сэргэҥ үөр көтүт диэммин алгыырбын этэбин. Таабын оттон бу бииргэ улааппыт доҕорум сүрдээх бастакы, бу бастакы сольнай кэнсиэрдэ. Онон үөрэн-көтөн, долгуйан тураммын бу биһиги дьиэ кэргэн аатыттан эмиэ дьону үтүктэммин сертификат биэрэбин. Кыра биһиэнэ 200 литрэ дизельнэй оттук. Онуттан киниэхэ хаама наадалаах, тыраахтарыгар наадалаах буолуо диэммит, туһалаах буолуо диэммит бу сертификаты эһэ көрөн турдахпыта топ-тараах турар. Буччутун аччытын туһунан кыайан эппэтилэр быһыылаах. Бу туох да үрдээх буччук киһи. Аны дьэ үрдээх күүстээх киһи бу. Туох баар ыһыахха ыһыахтарга да кини киниттэн маһырбыт, бөтүҥҥэ да маһырбыт киһи уонна таас көтөҕүүтүгэр хоппут киһи арааһа уох этэ. Ону билигин мантан инньэ кырытыннаран баһар баар буолуохтара. Онон туох да үрдээх, туох киһи дии биһи оттон ити эппиттэрин курдук Миһаныгына бу отокурууттан ити бу Коля Коля диибит отто атын ол туохха даҕаны наадыйбакка аҥаардас ырыаннан сылдьыбыта буоллар арааһа бүгүн хаамый кырата саха сысыр үтүөлээх артыыһын концердыгар олорор буолуохтаах Кини оннук гынар кыахтаах эбит. Мин миһаныгына Уопсайынан биһиэхэ ити куоластаан дьоннор дэриэбинэҕэ иһин элбэхтэр эрээри, биир эмэ ырыа ыллаары гыннахпытына то тылын билбэккэ эрэ ону көрөөччүбүт дии. Эһиги манна олороҕут дии, дьэ хастыы үрдүк үөрэхтээххитий? Бу Коля курдук сүүрбэччэ ырыаны, отучча ырыаны бүгүн ыллаата дии. Биир да тылын бутуллубат баар Оннук онон кини үрдээх талаан, үрдээх туох бэриллибит киһитэ ити чэ ол хайдах эрэ дьылҕа булуо. Онто онтун кыайан таба туппакка отто билигин хата бу биһиги иһиттибит манна чугастыы кыра гына. Үтүөлээх артыыс буолан кахты буоллар кыната биэтэ бу. Онон чэ итини барытын этэн туран бу биһиги дьиэ кэргэн аатыттан уонна мин бэйэм тус туум аатыттан өссө төгүл күтүөппүн эҕэрдэлиибин уонна ити хайҕанан үчүгэй алдьархайын табаарыһа хайҕаата үрдээх үлэһит киһи сүүрбэ сүүһүнү куруук көрөр оттуур мастыыр диир ити дьиҥэ дьиҥэ итинник оҕону мурун бу киһи сэттэ уонун туолла онон арыый туохтаата мин кырый сааһырда онон мантан инньэ хайдах эрэ бэйэтин доруобуйатын көрүнэн Орто тыаҕа үлэлиир дьоннор бары билэҕит тыа дьоно. Ынах хаһан да өлөөбөт ээ. Күн аайы аһыыр. Сайын окко үлэлиир киһи эмиэ хаһан да өлөөбөт. Онон бу киһи сылы быһа биир күн өлөөбөккө. үлэлиир киһи. Онон хайдах эрэ сүүһүтүн иһин аҕыйатан, туохтаан бэйэтин көрүнэрэ буоллар дии саныыбын. Доруобуйатын уонна дэлби оттомурдук үөрэ-көтө ыллыы-туойа дьону-сэргэни кытта сырыт диэн алгыыбын. Сиригэр төрөппүт бу күнүгэр дөрөбүт биһиэхэ ийэбит Күнтэҥэ киирии Ийэ бар бу сиргэ Анадай-думанньала Ананным киниэхэ Барыгыт махтала Бүгүн сольнай концерт урукку өттүгэр итинник кини сольнай концерттаабатаҕа. Онон дьэ дьон да соһуйбут буолуохтаах. Оннуттан этэргэ дылы били культура үлэһиттэрэ этэллэрин биир тыынынан көрдүбүт, иһиттибит. Төрдө үчүгэй концерт буолла. Онон мин бэйэм тус бэйэм үрдээҕин астынным, үөрдүм-көттүм. Тыа аайы ити курдук саха сытар талааннар бааллар. Былыр былыргаттан. Хотунум быраҕын Былыр былыргаттан. Николай Алексеевич айар киһитигэр сырыттыбыт. Бу тэрээһиҥҥэ биһи Бүлүүттэн Бүлүү улууһуттан төрүттээх, элбэх талааннаах ырыаһыттар ыллаатылар. Сүрүннээн Уркута Бөкчөҥө нэһилиэгиттэн, Бөтүҥтэн, Бөкүндүттэн уонна бу наһаа да талааннаах киһибит диэн биһи сыаналаатыбыт. Тоҕо диэтэргин бу кэнсиэркэ ким да сылайбата. Олох дьон ытыстарын ытыстарын харыстаабакка таһыннылар уонна бары саамай диэн дуоһуйа астына сынньана бардылар. Киһи элбэх, онон мин санаабар өссө даҕаны маннык сольнай кэнсиэрдин тэрийэн наада уонна мин бүгүн махтаныахпын баҕарабын биһиги Алгыс Ылаахова Надежда Иннокентьевна аатынан Алгыс сынньалаҥ киинин үлэһиттэригэр, культура туйгунугар Иван Иванович Тулааһынапка, Елена Николаевна Тулааһыноваҕа кинилэр бу наһаа үчүгэй иилээн-саҕалаан дьон дуоһуйа сынньанар кэнсиэрдин тэрийдилэр. Улахан махтал. Николай Алексеевиһы бу кэрэ күнүнэн эҕэрдэлээн туран музыканы таптыыр киһиэхэ анаан бу табаарыспыт Уйбаан Уйбаанович тылыгар уонна музыкатыгар Таптатын музыка Эрэр ырыатын Таптатын ол кэрэ ыраас лиратын Ол эрэ тыллара сүрэхпэр кутуллар Дьон аймах иэйиитин абылыыр айхаллыы. Таптатым музыка саскылыйти Үрдүктэн үрдүккэ дьолго кынаттыыр Ал эрэ тыллара сүрэххэр дьолуйар Онайнах иэйиитин абылыыр айхаллыы. Эдэр саас кэминэри айма ыйа ханан ыллым Баян тыа нарынамчы сандал саһы аҕаллаҕын Тохтор кэмит тарҕаннара доҕотторбун санаттаҕын. Кылабачыйа киинэ устун инигэсти карабах сүрэр тутарбая түнүгэни бүрүтэр иэйитин баян тыа нарынан ти сандал аҕаллаҕын тохтор кэми тарҕаннара доҕотторбун тараттаҕын. Умнубаппын кулууп дьиэтин, Умтугутар киэһэлэрин, Тутар байан түнүгэри, Күрүтэр иэйиитин, Баян тыаһа нарынам түй, Сандалытай аҕаллаҕын, Тохтор кэми караганнару, Доҕотторбун санаттаҕын, Баян тыа нарынам түй, Сандалытай аҕаллаҕын, Тохтор кэми караганнару, Доҕотторбун санаттаҕын, Тохтор кэми тараҕаннара, Доҕотторбун санаттаҕын. Бүлүү улууһун бочуоттаах бэтэрээнэ ааты уонна бу маннык сынаагы туттарарбын көҥүллээх. Үтүөкэни даҕаны күнүннэ Төбөлөй ыйата дьиэрэйдэ Үчүгэй минимин дойдута Үөрүлээх күҥҥүнэн эҕэрдэ Одайлаан минимин барахсан Барабаппын умандарахсан Түгэрил оҕорда кырайым, Табалаах кырталаах таларым.